Maanna aallakaatitassarput aasaq aggustimi immiussaavoq. Uani assimi takusinnaavarsi Tunulliarfiup qinngorpiaa, tassa avannamut saannerani qinngorpiaani immiussat. Oqaloqatissarput ateqarpoq Hans Jakob Frederiksen. Hans Jakob Frederiksenikkut ilaqutariit tamaani najugaqarlutik savaateqarnermik inuussutersiuteqarput. Tamannalu ukiorpassuarni savaateqarfiusimagami soorunami aamma allanngoriartulersimavoq. Maanna immiussifissatta Kaginnguaniippoq Kuuk. Taanna immikkut aamma eqqartorumaarparput. Tamaani eqqissitaasut Eqaluit qulaaninngaanniit ungasianiit assiligatsigit alutornarluinnarput. Tassami tamatuma missaani majoreersimapput. Tassalu siornatigut nunasseqqaaramik illorisimasaat taakaniikkaluarpoq. Maanna narsaatit alliartualersimapput siaruaasimallutik. Taavalu aamma allamut qutsinnerusumut maanna inississimapput, illuat aana eqqaani naatitani ulikkaartoq. Savaatiliugamik soorunami atortut assigiinngitsut tamaasa pigaat. Savat inaat ivigaasiviit aammalu aamma soorlu ilaqutaasa allat maanna illorilersimasaat. Maanna nunaqarfiata kangiatungaanut ingerlagatta orpissuup uumap eqqannguani pilluta Hans Jakob Frederiksen oqaloqatigissavarput. Ukiut 75 ukiorparujussuupput. Inuit taamaasut utoqqalisutut naatsorsuuttarpagut. Kisianni utoqqalineq, utoqqalinnginnerlu taakku aamma apeqqutaapput eqqumiitsorujussuit inummiit inummimmut allanngortaramik. Inuit ilaasa utoqqalinertut malugerpiarneq ajorpaat, ilaasa suli inuusullutik utoqqalinertik malugisarlugu. Maannakkut issiaqatigaara Hans Jakob Frederiksen Qinnguani. Hans Jakob, illit 75-inik ukioqaleqqaarnerputit. Taakkunani ukiuni qassit eqqaamavit? Uanga eqqaamannillaqqissuugunanngilanga. Eqqaamannissinnaanera ungasinnerusoq. Soorlu annikitsuaqqakkuutaartumik. Soorlumi qanoq oqassuunga, ersiallattaqattaartartoq. Eqqaamannissinnaanera ungallarpaatut eqqaamaniartagara tassa unaavoq. Massakkut Qassiarsimmi isaatitsuitoqarsuasi qulaani. Qassiarsiip qerrivisa killiit qasertit. Silammut qunneqqami avissaaruteqalaarnerata taassumarpiaq iluani. Eqqaamasara ungallerpaaq, ungallerpaatut isigisara imaappoq. Sila kiattorujussuuvoq assut silaqqilluni. Ataatama iluaanga kuannerujussuit akornanni. Ima angitigipput immaqa mikisimaqigama. Sakissakka qungasara ataatilaaginnarlugu killeqarput. Taava ataatama kuannerujussuit taakku siuninnguanniitit assamminik qupperamigit. Alla isiginngilara aqissaq ivasoq. Ilisarivillugu aqissaq. Immaqa takusarsimaqigama. Tassa tassunga killeqarpoq. Kisianni aamma eqqaamannissinnaanerma ilimanneratut eqqaamasoraara oqarsinnaanngilanga ilumoorlunga. Nerrivia qalia qaqortoq. Kuanneqanngitsumi narsartami siaarsimasoq. Tassa tassunga killilaariarlunga tammaqqippoq eqqaamannissinnaanera. Nalunnginneqarputit savaatilittut Qinnguani najugaqartutut. Kisianni illit meeraanerit taama aallartinngilaq. Nunami allami inuuvutit, Qaqortormiuuvutit. Qanoq misigisimavit taanna allamut nuunnerit? Qujanartumik misigisimanngivippara. Imaappoq. Tassa maj 24 inunngorsimavunga. Oktoberillu arfernganni Qassiarsip tungaanut aallarinneqarsimassallunga. Qularnanngivissumik. Taavalu oktoberip arfineq-aappaanni Qassiarsummut tikippugut. Uanga taama qaammatikitsigalunga eqqaamasaqarfiginngivippara kisianni tassa taamatut ilisimatinneqarpunga. Taava Qassiarsummiunngoqaatit? Tassami qanoq. Qanoq eqqaamasaqarfigaat taanna aallartinnera? Eqqaamannikka annikitsualukkuutaarlutik soorlu saqqummilaartartutut ipput. Uanga eqqaamanerluttuusimagunarpunga. Kisianni tassa eqqaamannilivissinnaanertut ataqatigiinnerusutut aallartiffigisinnaavara immaqa. Arfineq-marluk, arfinillit ukioqalernerma nalaaninngaanniit. Nuannersorujussuarmik eqqaamasaqarfigaara. Taamanikkut tassa eqqaamannissinnaanerma ungasinnerup ilaani eqqaamalaartarpakka eqqaamallualaarlugimmi. Qassiarsummi kuup kangiatungaani, tassa iluatungaani illut marlutuannguupput. Tamannalu tungaanut tamarmik ivigakuluunik, paarmaasanik, ivigaaqqanik, taamanikkut tamakkuunerusunik torsusorujussuarnik ivigaqarpoq. Nuannernera asseqanngilluinnarluni. Kuuk ikaartarfeqanngilaq, aqqusineqanngilaq. Inuit tummartarfiit tassa nalunaatsiguullutik aqqutituaat. Tassalu aamma taakkua uagut ingerlagaangatta uniorniarsaaqqissaakkannerlugit aqqutiginiartakkagut. Taama peqquneqarnerput tapertorlugu. Uumasuuteqarneq meeqqamut sunniuteqarsimassooq? Soorunami. Tassami uanga silatseqilerninni. Uanga nammineq pigisattut eqqaamasama siullersaat tassavara nassaqanngitsoq militsitaq. Militsittarpara. Sunaaffa angama savaaraataa Suulunnguujuup Qaqortorpiaq. Kisianni angaga Qassiarsummi immaqa savaateqarnissani eqqarsaatigisimagaluarnerpaat nalivippara. Kisianni savaateqarnini unitsinnguatsiarami. Taava uanga taanna savaataasa inaqitaat saamimmi kippakoq kingornunikuugakku. Tassa savaatima suli sigitaa saamerluk kippakuuvoq. Savaatitta. Taava tassa maannakkut unitsikeriartigu. Qassiarsummiuunerit sivisoorujussuarmik ingerlappat. Qatanngutigiippusi arlaqalusi. Taamanikkulli aalajangerneqarpoq tassa ilissi tamassi savaatigiussasusi. Ataatsimiilli aalajangiisoqarananngilaq. Kisianni uagut tassa alliartornitsinni. Tassa suliaq nuannaralugu immaqa. Nuannarinngikkuluatsigilinniimi ilaaqutitaaffigisimasarput. Tassa ivikkerineq, savalerineq, savanik paarsineq assigisaallu. Naativilerinerlu aamma anginerput immaqa naammagileramiuk aamma ilannguttalerlugu. Tassa taamaalilluta suliffimmut tassunga sorlanikkiartortutut ippugut. Qimassinnaajunnaarlugulu immaqa misigissuseqarluta. Savaatillit taamanikkut meerai atuartinneqartarsimassapput. Soorlu kisianni amikkikkummi atuartarsimassuusi taamanikkut. Tassami meeqqat uanga immaqa tallimat arfinilinnik ukioqarlunga Hans Erik atuaqatigisarpara. Ataatama nammineq akilerlugu atuartitsissutaanut. Taamaattumik uanga atualerama ima sukkatigisumik atuakka tigivakka paasisinnaanera. Arfineq-marlunnik ukioqarlunga atualerama ukiortaami uterterinnaarlunga atualerpunga atuanerlunga. Taava ukiarmat atuagarparujorujussuarnik atuagartarpunga. Nunalerutit, ajoqersuutit, Biibilimi oqaluttuat, immaqalu aamma allassigisai. Tassa nuannersorujorujussuupput taamanikkut atuagarparujussuit pigakkit. Kina atuartitsisorigassiuk taama? Uagut Hans Erilu atuartitsigivarput. Taamani uanga atualertussaallunga suli. Niels Ottosenimik atilik. Aamma Niels Kasimik taagarpaat. Ini imaannaanngitsorujussuaq. Soorlu kingusinnerusukkut uanga silatseqilluarama. Nersortaqaara ulloq manna tikillugu aatsaat nersortariaqassaaq ukiuni makkunani paasilluartarpara. Pattagiarsinnaanngilaq. Kisianni nuutit atorlugit. Erinni nalisaminut allaat tussiaqattaartissanut ilinniartitsissutigisarpai. Inuit taamaattut qaqutigoortorujorujussuugunarput. Tupinnaqaaq. Hans Jakob, alliartortarneq tassami immaqa soorlu savaatillit meeraasa nalunngilaat soorlu taamanikkut nersussuuteqarput, nersussuit piaraasa alliartornerat, savaaq alliartornerat, naatitat alliartornerat, orpiit alliartornerat. Maannakkut tununniippoq orpingaatsiannguaq pisoqarujussuusoq. Taamanikkut illit meeraanerput nalaani taanna qanoq angitigisimassava? Immaqa naatsiiat assannguulluniluunniit orpiit ilaanniinngillat suli. Taamaasinnaavoq. Una orpik angisuunnginnami. Aamma utoqqarpasinnginnami, pisoqarpasinnginnami, nalinannginnami saniani allat toqusimasoq, immaqa utoqqaanerulaartoq. Kisianni naalerfia una eqqaa allamut orpeqannginnami. Una alliartorlualaarsimassooq. Orpiit amerlavallaartut ataatsimoораangamik alliartornerat kigaanerisarsimasoq nalinarneq ajorami orpik kipigaani ipaani misissorneqarsinnaagami qassit missiliorlugit ukiaqarsinnaanersoq. Kipitinnagu una oqaatigisinnaanngilarput qangarpiaq naatsiiat assannguulluni aallartissimanersoq. Hans Jakob, taama oqarninni patsisiginngitsiarpara una, soorlu savaatilimmut nunami, nunaatiminik uumasuusimik inuussuteqartumut. Alliartorneq, amerliartorneq pingaartorujussuussaaq, allaninngaanniit allaassutigaa soorlu piniartuunnginnassi. Isigisasi alliartortut amerliartortut pingaartorujussuussaartut isigissavarsi. Tassani aamma tassa naatitat taamaappoq. Tassami. Aalisartunit piniartunillu allaassuserput ajuna. Uumatitsiniarneq uagut pisserivarput. Kisianni aalisartut piniartullu uumassisoqartunit toqutsinikkut katersuineq. Taanna inuussutissarsiutigaat. Tassani inuussutissarsiornerput assigiikkaluarluni. Tassani annertoorujussuarmik nikeriarsimavoq. Uumassuseqarnermut illersuineq. Illuatungaani uumassuseqartunik pisaqarniarluni inuussuteqarneq. Assigiinngissuteqalaarput. Kisianni tunngavimmikkut inuussutissarsiorneq nunap immallu tunniussinnaasaannik piffeqartoq taanna assigiissutigaat. Uumasuuteqarnermi ilisarsarneq uumasuutinik. Sivisoorujussuarmik Jaanikkut uumasuutigisarpisi ilisarisarlugit, ja. Soorlu taama oqarutta. Piniartuunermi aamma tassani allaassuteqarunarpoq. Tassami uumasuut. Illoqarfimmi paasisinnaanerusaat una tunngavigissavara qimmeq. Asaneqalertarpoq. Aamma piginnitsiminut asannissaqalertarpoq. Makkunani ivigartortuni taanna annikinnerigaluarluni kisianni aamma pissusia tassaavoq. Inuup uumasuutillu imminut ilisariaqatigiittarnerat. Pingaartorujussuuvoq aamma taanna. Hans Jakob, soorlu savaatitit illit nammineq taama ilisarisimatigisimagukkit nerisinnaavigit toqunneqaraangat? Ilitserivunga nerillugit. Qallunaat qangarsuarli uumasuuteqarput. Uumasuutit inuunertut naavillugu najortarpaat. Qularnanngitsumik uumassusigarinagit. Kisianni inuussutigiuarpaat ulloq manna tikillugu. Uumasuuteqarnerup tunngavia tassarpiaavoq inuussutissaqarniarneq. Uumasuutinik inuussutiginninneq. Kisianni ilaannimi soorlu uanga ilisitsitersinnaanngilanga. Ikinngutigivallaaqaakka saperpakka. Imaanngilaq naqaaq ajorigakkit. Ukiuni kingullerni sapilerpakka nerissallugit. Ilaanni taama sunniuteqartarpoq. Meeqqakka timmiartorsinnaanngillat uagut timmiaatitsinni. Uanga aamma ilaaqukkiartorpunga. Taanna navianangajattuuvoq, ajorpoq, pitsaasuunngilaq. Kisianni ajornaqaaq. Inuit misigissuseq inummiit inummut assigiinngitsut qanorluunniit sunniuttassaaq. Hans Jakob, maannakkut tunuliaqutat isigiitigalugu aperilakkit. Sooq tamaanga nunassippit? Takuat uagut 1924-mi Qassiarsumut nunassinnerup kingorna uissipparput nuna qanoq ittoq. Nuna naggerissorluaq. Inumminik tatseqissimanngitsoq. Uumasuutit periarfissaqarluarfiat. Kisianni uanga immaqa 18 missiliorlugit, 15, 18 missiliorlugit ukioqalernerma nalaanni. Nunap pissusia tassanngaannangajatsimi allanngulerpoq. Imaaginnanngilaq uumasuutit aserorterinerat. Aamma taanna patsisaavoq. Kisianni ukiuni tamakkunani ukiut naallugu ilaanni aputeqarneq ajorpoq. Aasap panernersuaqartarpoq. Uumasiitillu ilanngartivipput. Taamaalilluni nuna allanngoriartorpoq annertoorujussuarmik. Allanngoriartornerullu sunnernarpaasaa tassa nunap panertit. Taamaattumik tamaanga nunassippunga. Nuna masalunnerusoq qaninniarlugu. Kisianni kiaratut aamma peqqissivissutigilaartaqaara taanna masatseq. Aamma ingattaasitaratut. Hans Jakob, kisernerusututut misigineq, imaluunniit kisimiittutut misigisimaneq aallarteqqaarnermi. Aamma nuliartaaravit, qitornartaartuleravillu, ilungersortaleruttoravit. Qanoq sunniuteqarpa ilinnut taanna, kisimiilerneq? Kisimiittutut misigisimanngisaannarpunga. Ilumoorlugu qassinik taanna oqassuunga. Tassa nuliaqarpunga. Aamma taamanikkut aallarteqqaarpiaratta iniip sulinera imatorujussuaq aningaasanik naleqanngikkallarmat. Aamma kiffaarpugut. Taamaalilluni kisimiinngilanga. Ilaanni kisimiittarpugut. Kisianni kiserliortutut misigineq ajorpugut. Angerlarsimaffeqarluni taanna annertoorujussuarmik toqqissimanartuuvoq. Immaqa inunnut allanut toqqissimananngikkaluarluni kisianni najugaralugu toqqissimanartorujussuuvoq. Qinnguamiunut isumaqanngilaq ilami kiserliornerujussuarmik. Tassami nalunngilarput manna piniarfitoqaasoq aamma imaluunniit aalisarfitoqaasoq. Aammalu orpinniarfitoqaasoq. Inuit tikittartut immaqa eqqaalaartuugutsigit. Kikkut eqqaamavigit taamani tamaanga nooqqaarassi maaniittartut qinnguanni? Amerlapput. Ukiunerit eqqarsaatigissagutsigit Qassiarsummiit tikillattaartuaannartarput. Manna aputeqartillugu aqisseqarfissuuvoq. Taavalu aamma Narsarsuup matuneratuut Amerikkarmiut qaffaqalerneratuut. Qassiarsummiit qisissanik kissarnarluartunik orpinnik allamik piffissaarupput taamaallaat qinnguanni. Taamaalilluta inissiassaaleqineq ajoqaagut. Immaqa illoqarfimmiorpassuarninngaanniit inissiagajunnerulluta, kiserliinnginnerulluta, iserteqarnerulluta, immaqa naatsorsuutigineqarsinnaavoq tamanna. Naluara. Igalikumiut manna tassa ornigannaarisimavaat, tamakku naammattoortarpisi? Ilaanni naammattooqaarput. Meeraallunga eqqaamasarpara silattorluarnerma nalaaninngaanniit. Tassa Igalikimiit ilummukaleraangamik qinnguanut peqalliarlutik taartereertarlutik. Ataatakkunnut akinnittuartarput. Kissartartuullutik oqaluppalaarlutik takornariullutik. Taava ilummukartarput. Taava aamma silammukaleraangamik aamma pinngitsoornatik aqqusaartarput. Nuannertaqaat, angisoorujussuit Igalikimiit. Sunaaffa aamma ila anginngitsunnguusimagaluarput. Meeraalluni inorujussuugami. Pulaartigisaqaarput tamakku. Kutattorsuasi? Kutattarpummi, tassami uigigamik. Sipulua eqqaamavara, Sipulunniia. Taava Ammu, Hansi Kulakkit, Tuumakkit, Nikkulaakit. Tamakku utoqqalisuulersut. Tassaanerunnguatsiarput. Inuusuttortamik suleruttulernerisa nalaanni. Tamaanga ingerlariarnissaminnut periarfissaqartitaasut. Igalikimiit nersortaatigissagaanni taamanikkut ivikkaasaqigami. Aamma makku Intaleeqqakkormiut aamma tamaanga tikittarsimassapput. Aap, tassa taamaappoq. Imaannarunnguatsiarpoq pujortuaqatilernerani, pujortuaqalernerani. Narsarmiut maanga takkutillattaarnerulerput. Tassa Maliikit, Iissaagaluakkit, Angat. Taava aamma Ortooqakkit. Allallu taagersinnaanngilakka amerlallutik pujortuaraat umiaasarparujorujussuarnik kalillini tassa ilummukartarpoq. Tamakkulu tassa orpinniarlutilli, eqalliarlutilli. Ilaatigullu aamma ivikkiarlutik tassa tamaangaatigisarpaat. Hans Jakob, manna tassa kalaallit qangarujussuartut tikittarsimavaat. Tamanna malunnaateqarpa soorlu iliveqarfinnik imaluunniit ilivitoqqanik allanillu maani takussaasoqarpa? Tassa taamaappoq. Ilivitoqaqaaq amerlapput. Aamma kananiipput naanngisakuluupput. Taava aamma uaniipput taakku immaqa saqqummiungajapput. Umiaq pusaqqavigisorittarpakka. Taama isumaqartuaannarpunga. Pissiit taamaammata. Taamaattumik nalunanngivippoq. Aamma arlalinnik massakkut immap iluaniilersunik. Tupersuaqarfikkunik taasakkatsinnik ilumoornerlutik naluara. Kisianni taama taasarmassuk taama taasarparput. Massakkut ullussaapput. Sissuerlu ilai ilanngullutik. Maannakkut tikinneqisigut orpigaasiit tununniittoq assersuutitut tigoriarlugu. Orpiit taamanikkut nungusarneqartut. Illit eqqarsaatersuutigilerpigit, tassa iluarilluinnarpat taamanikkut taama inooriaaseqarmata? Uanga taamaaliorsinnaanngilanga. Aamma taama eqqarsarniarpunga. Inuit kialluunniit nunami pissarititai taamanikkut pinngitsoornagit pisariaqartippai. Taamaattumik uanga oqarsinnaanngilanga orpinniaqinassi. Aamma taamaaliortussaanngilanga. Ullumikkummi? Aamma taamaaliorsinnaanngilanga una pillugu. Orpik ullumikkut qisugineruvoq. Naamerluinnaq ittorneqassaarpoq. Kisianni aajuna nuannersuaq takusartagara. Qanga killuiffigut. Massakkut orpingaatsiarsuarnik orpeqalerput. Mannguininngaanniit, kipisut mannguininngaanniit naaqqitsut. Tassa nutaaliorput. Taamaalillutillu orpiussimasut. Immaqa kipineqanngikkaluarunik. Massakkut toquinnarnermikkut nunguinnartussaagaluit. Taamani uummarikkallaramik kipineqarnermikkut nutaaliorsimapput orpinngoqqitsunik. Tassa tamakkua massakkut ukiut 50 inorlugit immaqa 45 missaanni. Pisoqaassillit orpingaatsiarujussuanngorput. Orpiit kipineqarsimasut mannguininngaanneersut. Uanga ingerlagaangama tamakku killuiffikkut misissortarakkit paasisarpara taamaalisimasut. Hans Jørgen, taatigut nalunngilara aakani kuuk atitsinniittoq. Eqqissittarpat ukiuni arlalinni. Taava tamatuma sunniutigisinnaasaa pissarsiffigiviuk, imaluunniit qanoq takusaqarsinnaaviuk ajunngitsumik? Eqqissikkakku imaanngilaq iluanaarnatigut imallugu. Kisianni qasseriarlugu taasarpara. Sunaluunniit uumassuseqartoq, uumaffimmini inunnik atornerlunneqarluni nungutaanissaa uanga akuerisinnaanngilanga. Taamaattumik taannaannaanngitsoq aamma qinnguata kukulua pillugu annertuumik qanoq iliuuseqartarpunga. Ilaanni annertoorujussuarmik paasinerlunneqaatigisartakkannut. Erlitungaarami taamaaliorpaa. Taamaasaqanngilaq. Uumassuseqartoq illersorneqanngikkuni ukiuni makkunani ima navianartigisumik piniariaaseqarpugut. Timmeralaat qangatoorlugu qassitut ersinngitsut. Navianartorujorujussuuvoq ullumi pigineqartoq.